bathandekayo ngiyaxolisa asanje ngegama lenkosi Yesu ngibulisa kakhulu ngoba ubafundisi ngokusiyana kwabo babafundile abashumayeli ngibulise abafundisi abavangeli sokhombo okunjalo ulutsha nesandi school egameni lenkosi Yesu bathandekayo nami ngiyabonga ukuthi owathi nami bandikhumbula ngikhula kabuhlungu i-head boy nami njengoba unelisisho engawuyekanga noba kuyiwe ecaweni shime mna namahewa amaninzi namagwinya amaninzi ngegama lenkosi ubana sebathi ngobe semothi ndibe nami sisitsha apha noba umile noba anjani kodwa ke azawungena ngoba njengomalusi andicingelwanga into yokuba bathandekayo ndingaze ngenye imini ndingeve le nto aba bantu baya kuyo ndibe nenxaxheba nam iyo le nto bathandekayo abantwana baloko behlela apho ndikhona khona ndihamba nabo ndiza nabo athi uba mdala ndithi kuye xa endenzele ikhuba enxamnya nale nto unosuke undishiye ngokudala ndikukhulisile ngolu hlobo akuzutshintsha ke ngoku endlela endikhulise ngayo ngoba kukho abatheni abasemva kwakho ekufuneka bebone le nto yandincediayo ngoba bathandekayo nje ngaphandle koncedwa nevangeli ndendingasekho mna ngokwendlela endandiziphethe ngayo bayababalisela ke abantu baselalini abantwana bam izono zikabani zam ngoba izono zam abantu bayazazi nam ndiyazazi zam ezisekuhleni ngoba bathandekayo sinezono ezisekuhleni zibonwa ngabantu sinezono ezaziwe mbani kuwe wedwa nguThixo wakho uSathane ngabo abazazi izono zakho ezinye sithethe xa ukhulayo ngoku ke bathandekayo ndiye ndive ndibona uba awunkosi yam abanye abantu bancedeke bengebonakali kakhulu bona ndibavuyelele kodwa kubekho into ethi kum wonke umntu uzalwa engumoli noba umntu akhange ayokrexeza aselitywala atshaye mathuba kodwa ngoba lo mntu engumzukulwana kaAdam uyilo mntu ungumoli noba ungamvalela endlini angazabona bantu wona khona lapho eyedwa ngoba umntu isono uzalelwe wakhawulela wazalelwa kusisono ethe uThixo embona umuntu walibonga igama lenkosi wathi umuntu usuke wayeyintsha endingayaziyo ezixakele nam walibonga igama lenkosi wathi uThixo wazisona wathi ndiyazisola endinezela ntoni ngoba umntu imihla nemihla ucinga ukube entliziyweni yakhe umntu imihla ngemihla uyona ngoba bathandekayo uThixo ungcwele uThixo ungcwele uThixo ungcwele uThixo kufanele kwenza zitaqambaka phambi kwakhe nelanga litaqambaka phambi kwakhe ukubosise siye kuye bathandekayo ayothatha umyalelo uThixo noba wayexele ngapha ngaseluzuku okanye sesayisini entabeni pha kodwa uMoses wayebuye bengezela
bathandekayo ukutaqawula kukaThixo engakubonanga uThixo uMoses kodwa yalilizwi lakhe. Inkosi isikelele bathandekayo ngokuThixo akayiyo le nto kasekuyiyo ungcwele uThixo ungcwele kakhulu bathandekayo uThixo nathi sithi sinakathi sigcwele ngokuzoyamanisa naye. Inkosi isikelele bathandekayo kona ngaphandle kwevangeli hayi mntakaThixo akukho ukulunga. Inkosi isikelele noma ungazama uthini ukuzilungela uwedwa angeke uzikhone. Inkosi isikelele bathandekayo ngoba njengoba apostolile apha bathandekayo lizobuyela ezantsi lisitshalwa yifosi yomhlaba bathandekayo. Inkosi isikelele ufana nathi bathandekayo noma uzama uzibukela isono esiqonditheyo esasenziwe ke-Edeni siyabutsala bathandekayo. Inkosi isikelele yathi inkosi uthi uThixo ejulile uthi xa benjena abantu basuke banjena. Bawutshane ethetha apha bathandekayo yangathi singake sive ngendlebe zikamoya. Bathandekayo uThixo angasishiyi sithi sesihambe ibanga elingaka bathandekayo sisuke sizoba zizibhorho endlini kaThixo sibe into engathi yiyo kodwa ke yiyo engathi yiyo kodwa ke yiyo bathandekayo sibe ngathi yiyo kodwa yiyo. Inkosi isikelele bathandekayo xa uthi u-9 umjonge ku-6 ingathi kama bengathi ngibhitheka kunyanzeleka ndizilengangise ngoba bathandekayo ndifundanga. Inkosi isikelele bathandekayo ngathi njengo-9 ingathi u-6 nanxiku-9 kodwa ndindothi mncinci u-6 ngufane kaloku abanye ka-9 bathandekayo. Ndithi ethetha umfundisi ndithi Thixo ndincede Somandla ndingathi sendihamba ibanga elingaka ndangazenzi into ezininzi bathandekayo ezenziwa ngabantu kanti lonke lo xesha ndizakutsha ndizoyotshabalala ngaba bantu. Inkosi isikelele bathandekayo ngoba bathandekayo akukuba uqala kanjani ugqibela kanjani ugqibela kanjani ugqibela kanjani. Sizole bathandekayo ngokufutshane ngathi kuthiwa nguLuka 23 verse 34. Luke 23 verse 34 uba andiphazanga cela umama ka-Asanda andithandazele ndingabhudi